Hia, hikoma kikhom ho jouse, nabonchauvin kangailut nau chibai kahin bol masa ahi. Tulai hi, eimi hon gaoni nei diu ham ti hi, muntin a hin thusoh um in. Kei koma hin jat jat in hin dong ve. Iti nakigot hinam? Henge. Jan nitah jong chun gal le haosapu toh kakihouvin, kigot ding dan chu Pathen thua, tahsa thua, jat jat kasei khom lhon ahi. Khatvei nia kahung lou jong chu i golhang mun jousea ho toh kakihou, mi lhung kei a. Hilai chu mihem ngaina chu, hoilai lai chu ipi, iti pan ila ding ham, ijat jat kihou diu ham, ti chu kisei e. Hijongle hiche ho chu, tohkhompi ho le nam sunga u le nao ho lunglhai dinga kibol maimai ahi. Athupi lou dan chu. Pakai Pathen in abul a pat a asei chu, nalungtah jeh uva gal a kakou nahi uve ti chu na. Hia chu gal um ding kicha ho sese chun, gangtah hi kom hung loi loi ding ngai kinte. Gal le haosapu koma jong, ahilou le haosa dang ho, alungna ho koma kasei nom chu, Moreh lama chun Pakai aboi tai. Moreh lama boi chun Pakai i kalo diu ta, i tahsan lou ngai ti. Lungset in navantil eisolpi uvin, kasol thei pouve, i tahsan umna lou a chun kache thei poi, na katong thei poi. Moreh lama mi thum in boi tahsan e ati. Chulai a chu mipi koma hi Pakai in hung doh nom ji lou chu. Asunga hu kima atheng lou mai le, i nodoh nalai u. Mi li mi nga boi chai kitu ji. Ahin nikhat chu Moreh langa dinga chu kakap tho phat u chun, boina nasatah um jeh a chu, mi thum bou ahi. Ahile chua chu ken kakoma um khat chu, German toh, Jangneo toh, Kho toh, hiche thum sol be lang phat ding ham kati. Hilam a kona tahsan ho che jongle iman pang ponte. Amun a um ho tahsan diu kasei ahi bou e ti ta chu. Hiche phat na chu Moreh lam ho kikou uva, hikoma hi taona imansah diu, ihouna itaopi. Chutia chu tua group thum langa taona man u ta chu. Ahivang taona kimang ho khu lamkai khat in asei chu, mun chom chom a jong eiho bangin taona um tai ti asei jiuvin. Eiho banga taona um thei lou chu um chu nahet diu chu. Hilai hi komi Pathen in eivil nau chu. Mun danga kamin peng lou nan mun danga chon hi le ta. Pakai Pathen in revival program leiset pumpi a abol ihet soh kei chu la. Mun khat a kibol teng le khun gamsung pumpi a kibol ta chu. Pakai ni taona mun a mun a bol chi hilou pi chu. Hia chu tu chunga hi eiho in Pathen toh ikap a hotline ti ta. Pathen vil nei chan u chu. Jacob in amanga Peniel a ki jana Pakai vantil ho kum soh kaltou lei ana kidon na ti tabang chu chu tu kuma, tu chunga hi. Hia chu taona mang ho ahilou le lasa ho Pakai loupina dingin ti ho nasei ji na kajachai kati chu. Pakai chu lou loupi chu. Hiche loupi Pathen chu eiho koma hung kiphong hi chu. Hia ti kipa thi diu chu. Hikoma ho tamtah ho hung het lou chu. Agil dan in pastor ho tamtah ho het chet lou chu. Kahet jeh a kakap ji chu. Tilsuah kakap phat le Pakai kakoma um chu kahet chu. Chule taona hi isei hi. Pakai hung in lang, ding umpi, khuti bolpi, khuti khatpi, akisei ahipoi ti chu. Pakai chu tabang a susol tousol ahipoi. Bana kona thupi ti ta khat hung ji bou chu na. Eiho i sei pen u hi, vantil ho lah a, Raphael vantil le ti chu, Raphael jong ti thei. Gabriel chu Pakai koma ding cheng, Pakai in thu ahin sei. Pakai Jesu pen ding chu Mariam koma, ahilou le kelngoi ching ho koma thu kapoh le kasei chu Gabriel vantil chu. Galsat chu Michael vantil chu. Chubanga chu mi sukha mi Raphael vantil ahi ti chu. Ama hin tengbol jong anei. Chutabang a gu a chang kikhen ho, accident a ho jong ho. Atoh kha le kichi jeng ahi kiti chu. Hia chu Pakai, nei sudam in ti chan chu dia na. Ai, ama chu. Adamlou lai ho, nei hung tham in lang. Kachena nei kilhonpi in lang. Nei dinpi, nei toupi in kiti chu ti talou chu. Hia chu Pakai ija dan, Pakai het dan hi. Lhingmo behseh kasah chu. Hia chu tunia jong chu, hoilanga ngaicha ham, hilai muna chu, miho chu hung diu hi koma hi. Na, eiho iche uva hoilanga kasei thei u hilou chu. Che chu, che a crusade kabol, counseling kabol thei chu na chu. Hijongle chu chu normal crusade program chu. Hijongle tu pen a hi koma Pathen um pen a hi. Ihung uva chu va hi. Pakai lhagao hinna. Pakai vangbohna ihung kilah diu chu. Ajeh chu Pathen in eiho nam mite dinga asei. Hiche program hi. Inam jouse a huhhing nom hi chu. Hoiya cheng jongle khan Kuki Zo chate sese chu ihung uva hi koma hi. Ihung lhun uva, ahile Pathen sudamna kichang hi chu. Ahia chu i kholang u, hoilang khat a tao kou kou ding hilou chu. Jani, December tarik 5 ni a, Shiva che ding ni a kasei chu. Chutobang chu, kol ho tah katao khom ding chu che. Nahon tahsan le chun, kalhin ngol ding u. Noptah na tha diu ahi ti chu. Hichan geiya chu Pathen in eihoupi chu. Chule Pakai Pathen in ikipapi uvin, ilhamonpi uvin, kipah le jengin. Pastor pun jana question bol ding ahi sei chu kalungdong thim. Hiche chu hilou pi chu. Idoh thei u chu, vantil ilou ham la kidong thei chu. Pakai Pathen a program a amo sese chu. Apha angai bou sei a. Chule, kasemsa u chu iti kakinah ham. Ati Michael ho sasa ding ahi. Hia chu, namdang hon eisah na mai le. Kin tua sa a ho jo kabol le. Chule Michael na sa chu na. Ka Pathen nam mite sa ding ama. Kei ka Pathen tu de. Hiche a chu gal dinga kicha ho chu nabol hi, igel hi. Gal um chana chu Pathen ngailutna chu hi. Nge ba. Hilang hon a Pathen angailut ti nei bou chu. Moreh lang hon tin phasel tai. Ahi chu. Phailang molang chu tao ti pi hi nama ba. Chi lou lai bena koina lai chu. Achi chi ba chu. Thil melse phai pi tu. Hia chu gal mancha ala kro nang ngai lou. Hung ngai ko ma hi. Pathen toh hung kisom man. Pathen ngailutna, Pathen vangbohna chan ding chu te le chu. Achi Pathen kakou nau ahi ti chu la. Gal a kakou mi hi nalungtah diu ahi ti chu. Hia chu nikhat a kataona chu kasei lou chu la, He Pa Pathen, mi hi gal nei bolpi hi kakipah e. Ahi ti lou chu jat le, eitha mo mi chu. Ahile, abang chu, Delhi tok ni tabang, ina. Athan um le ti. Delhi tok ni America tok ni. Eiho hin, van Pathen bol ding mo kinga hi chu la. Kei tong mo cha kataona chu. Ngai thim ni. Pakai. Gal bolna chi kakisa ni a Pakai ni hu. Nangho thum sanga lengtah kapeh got e. Now, front line hilai, na galsat ding hilai, na politics bol ding hilai, ti chu la. Nikum September 24 nia chu. Chu phat a chu, 23 a pat a chu. Hepo mai. September, October, November, December, January, February. Hagup chu tang hi. Ni li, ni thum kal hi beta ka absent na. Chu phat a February la, Pakai Pathen ahung a. Ka mipa chu sa lou tai ku a. Ka gal chona chu na khut a ka pe tai. Ati la bula pa na ti thai na ka ma. Ka ma gift ka kila chu chu. Ana sei sa ta. Hiche gal chona hi nang khut a nahi. Gal hin na jo. Nam mite nang chunga kipa ding ahi. Vannoi china nam lang hung an bet mo nalai e ti chu. Amen. Hiai ka Pakai ni na i het thei lou a. Ale Pakai hon a question ni do mo pe. Hiche chu na gam thu ti ho. Sei tu yu ti boi chu. Nangho thum sanga le jo ka pe le ti che pa. Manasseh county ni pe ko de ta. Manasseh chua ka hung kai. Ai, ahung kina in to ki. Question. Dono ni ni pen ni chu. Jat ka sei. Ahile state ni pe ko dong, state dai pui. Akichi na chu. Ahile iti don ko na. Ni le thum be hung jo a chu. Ka nam le te Israel te gam te ka pe ahile. Nangho ka ngailut ka chate ibola ka pe da dam. Kal thum na ban ve. Ata chu tao le man tu ji ba chu. August tarik 7 ni a chu. Na jou tauve, na chom khu pon vai tai. Chutobang a Bangladesh a me chip le ta chu. Abana tuai Burma langa bol kit na. Burma jong India toh kima sisi. Country khat ding a si gon chu tulai India government a keu lai ve. Aken la ke ke ji. Eiho gam dinga kisem chu hichu ati. Donald Trump hi tarik 20 le office a la pat. Hiai hilam jong hi India te chu tua imacha TC jong ipi nung lou pi. Ahivanga China te na me chip ding par la kichat na lai hu. America te koma hung tauvo hilai hin. Christian country hung kisem tauvo. Ahuti lou le China te i tha chai ti vai tai ti. Ako, amo ngaichat. Jia ta ako lut ti va um ahi chu. Hitabang chan gei chu Pathen eiho a agun chai sa ta chu. Ai, ahuti lama chu Pakai gamtet cha phun lou di tam kati chu. Lutna pe. Melmapan na pi ham alou kitumona na, na gel ni jeh chun. Aizawl a nisa la khat tu tang pa kiman khat tu tang le chomkhat na ti. Chomkhat na tu tang mai mai chu a kichai sai ta bu chu. Ati chu September tarik 21 na sei chu la na. Nam khat ka tun ding phat le, ami ka tun poi. A sepai ka tun masa poi. A leng ding ka tun masa ding. Israel te ka tun lai lam chu Saul ka tun poi, kei lung lam ahi poi. David chu ka tun e. Hibang chun ka mipa hi nangho ding ka tun tai ti chu la. September 21 ni chu. October 21, November 21, December 21, lha thum val ta chu. Pakai tu tang hi hanan le imu diu ta chu. Hichan dia chu ka ngai. Hia chu Pakai imite ho hi. Apengthah lou lai ho hi, apengthah thei ding avil chu ka la me ding hi. Kichat ding hilou. Keiho la hu, Pathen ka tahsan pouve. Na kiti diu chu gal umna mun na ho chun. Pathen tahsan hi koma hung tong. Hi koma nung va Pakai Pathen ngailutna, vangbohna, ichan uva ahile. Gal tu bei ni chu. Hiche a Pathen hi mangai lhem uva. Israel te u tahsa ka mi e ti chu. Eiho hi, lhagao a, ka ngailut ka chate. Vana lou van lou, lou ding nei pe. Koima chan a mi vana Achan bou chu kisei lou hi, ahin pen a. Nangho koma kisei ahitai. Pathen in hi panga ngailut te ho hi. Hi koma hin phat u le. Pathen ngailut le. Hi het u ngai. Chule hung thei lou lai ho. Sonapur a pat a kan sei chu Delhi Bombay a ho hung uvin kati le. Akhat khat khonung tao mang nau. Aso so na Pathen in sei ta chu la. Mun dang na tao nau ni. Jong jouse a taona sang hi koma mi khat taona hi ka po. Aha chu ati chu. Nao ma chu. Achi chu chai Pathen Bible hi chu. Pathen crusade pon hi chu. Hia chu mi jong peng tah tah jin na. Chule ho jong Pathen in ngailutna eipeh uva. Aso so na sei chu la. Nasatah in tahsan mo mo ho chu. Ka van kichira in api. Ka sol pi ta ve ti chu la. Sona sei masa lai a chu van gam a nung phat le van ti lou hi. Nangho manchah le ti chu. Tua hi chiro ding jong. Atahsan mo mo. Nanung ka jui sai ka ti. Hichan gei ngailu pau Pathen hi. Tuni ni ko man ka lam ti ti ni. Tua chu hung pa le. Kei a sot diu. Hia chu sopi u le nao ho kingailut diu, min thilse se a kithon lou ding u. Pakai Pathen in ivil nau hi, ha se a sei diu. Inkhong sopi lampi khat chun, jan taona neipi nu, Mara man le. Kipa man Mara sese chu ka thot ji, ka he kham kham chu. Chutabang a Paite, Mara, Paite, koi jong le. Ahe, ahe, hitabang thupha hi. Leiset khang a um lou, um kit talou ding chu. Hia chu ha ma ma pha hi chu. Hijeh chun tuni nikho a. Gal um ding kicha hon, kicha hih ding. Pathen na nei lou jiu ahi. Pathen in bel loi loi vin. Pathen in bel loi loi vin ati nai poi. Imacha ti dan na poi. Ti chu, het het thei na ti ba. Ti chu, tamtah hi, ihin kisol ahi ja chu. Eiho chu donbut lang. Khat jong um ham in ti. Ahilou, donbut jou jai chu mi tamtah ahi ja chu. Koma kasei. Pakai Pathen in lungset in. Hibang banga ngailutna eipeh pau hi. Sumil pom te hi kasei. Kakipah e.